Phungkaham jotono tini kaisa kok sanan hinai ang nong ni bwskango phaikya no wansubida naikya chini sangsar kwbangma manui tongo chini thani je baksa keba belai kheno dam jeng aborokno baksa paimaya baksa paimano baksa ke klai baksa belai naithok baksa asuk nung naithok jengmaniya ama haike sangsar kwbangma manui tongo but prosno hingkangke o manui rok bebakno nini bagui chuchuk samungo bebakno nang o sangsar tabuk developing tongo technology o unnoti wngui tongo शिक्षा wongthong technology wongthong manui khwnui rok machine rok mobile phone rok laptop computer bebangno se unnoti tong bebang se developing tong bebang bwskango thangtong kaisa ni sai kaisa kusuk saka kusuk thangui tong tinini dino India hai desh India hai nation je desh agi kwrui desh rokni hinjang mase tabung dino sengse mongol groho rogo porjonto seng rohorka chini rocket rok chini space ship rok rohorka seng ge wansugui nyai di sengsar bo jagao sobikya tabu prosno tini ang sengna musungmani je wansuk mungka he chin thani tumna musungmani ke o mani khni rok tamo bebagno borok ni bagui chukjak de abo chini bagui nunna tini ang kaisa kothma sanai kubui kothma laibuma o khoroksa borok ni kothma o borok ni mungkha Solomon bongkha pha Bubagra bo Israelo khoroksa Bubagra tongmani mane raja tongmani ta bo belai kheno gnangkha niso o Bubagra belai kheno gnangkha tai bini ekdom mane ajorani jotoni gnang phanse hni manu bono even bini mehel rok bo mondir tangma rok bebon rangsak gnang aba hai tai bo rangsak ni kap rok bai se nungsu tai rangsak ni plate piang rok se mai chasu tai hasal ni raja rok rani rok porjonto bobai malani mathong in fact itihas nai ni ke India ni suno sa thangi nyai bobai malaikha awa hai bini bo asakna nam korang katai belai khen buddiman ni hinjago bo asak buddiman jeman kaisa example sai khnar bini buddhi ni kaisa udaharan rai khnar jefuru bini bwskango phaikya je bwrui khorongni phaikya borok saka boni bwsas heklaikya borok omani bwsase ni actually ok bwrui khorongni rok tamungkha male borok ka sak phali janai rok ganga borok khorongni jon bwsangkha ganga tamungkha khoroksa hingkangke horo thui tongfuru bo saimia wino bwsani sakao rokojak tei thangi bini bwsa thui thangka bo tam khlaikya horo bini bwsa kwthuina tlangui tai khoroksa naro tuni bini atai khoroksa ni bwsa kwthangno khe khogui tubukha engka tabu Solomon bahike saiman nai bo bwsa ba saboni ingkha bo bahike tumnai ar bo tam buddhi karikha bo saka seng nadi o bwsano khaknei khayei jon khakjake bagirdi jefru akok saka asol buma bo saka hi tabu thasiri nung bono no riri siri o bwsano bono risiri tobo tabu thadi ta tandi o bwsano apurkun Solomon saime ka omosa asol buma tamni gangke aje asol buma yang gangke bokho bwthasiri ka jengno khageri siri nisi saitongsu tamni gangke bot asol buma ya le bini hamjakma kwrui thikya nini buya naidi omhai ke rogo bo busthumka raja hisabai so omhai naithong bongka belai khano buddiman ni hinjago tai rang puisa wa askana gnang tai bo ekdom sangsar tongthoksa tongkha bini kwbangma raja rok bai kiching khaka bo kwbangma borok kotor rok bai gyani borok bai kiching khaka bo sian ni kok rok siklang thangka elembag rok sungma kwbangma jaga bini kok kwbangma sijak tongo abo hai tai bini bihik simise rani rok amo bo hanchikon gonia rani rok kwbangma raja rokni bwsajak rok abo hai rok bo kaijagui se bini 1000 jona bini bihik tong gana wansugui nyai bo level o tongui khena
bo asike tongthoksa to tongkha bo last to sao ang o sangsaro je khlaina musungmani je chana musungmani je nungna musungmani je babe ang tongna musungkha bebang no experience khaine kyang bebang no obigota khaine kyang bebang no saiman bai suka kintu paithago tamungkha male bo haini sao ang paithago okok sao ang saimangka je o sangsaro o sal nokha atu kirini tolawo o sangsar sakawo be kumung saphano chukmani krei mebang no chukya mangse ni bo sasyo tang yakok sakana bonaji mung sapan se chukya ni sabo dini sing wan su nya nya kubu ja chukna chung o je chukya ni himani abo tangi bomti chukya actually boror no naini kenga sing chini wan sukmung rong no tei nya chini wan sukmung rok sangsar ni je sing sajak marok sing je manini ungkulogo khasik marok je manini bagai je mannani bagai success manani ra ngajinani podre pod khainen ni chung je cost of khlai tong marok asale omorok chu omorok chini bagai nyna success tamo tamninge kwbangma borok tinin dino social media roko youtube roko sairo je o nung 1 কোটি ta porjonto aji me ko haja nung 2 কোটি ta porjonto aji me ko haja nung aji me khe nung success ya kwbangma tinin dino business khaine rok bo haino especially business khaipu rogo mani rok phalna ningkang ke tam saba nung ganang khana nangnai nung kuti poti nangnai hingke simse nung khushi nai are bhai nung sabo ba anu sanai ang bhai ke happy nai ang bhai ke tongthong nai ani mote enggang ke tongthogu humaro khaksangu humaro abu kaisa decision se जों kaisa जों wansui nyau जों nung jodi wansui tongkha an thani kuti kuti kri hingang gang khushi sing yang ga ba nung jibono tai borot khaksangi tong manchi nei ba nung asungsa ni mani nyo tui mang se nung wansui nyai frustration ngi tong wana wi tong ke ni lango borot tai khaksang ma phaise nei ba kwbangma borok kami bising rogo tongo kwbangma hai borok tongo je borok sungsani technology bai hasal haibano bongni langmo khaksama kriya ko gya bongni nukhung bongni values bongni kami bongni kiching masabani borok khaksang rito kintu tabungni dino social media rogo emon kaisa tamni sanai chaya phurungmung hai borok no saw sajagui tongo je nungha nung kuti kuti aji nangnai nung hai khainang borok aborok no khnawi wana mause klai thangsu borok chintao se klai thangsu angle omse gajimia angle bui hai dam ni mobile paimia latest iphone paimia gari damni paimia nok dalan kotor tangimia bui hai branded ri chumimia borok abon dati frustration ngi cinta go se klai thangsu tamning ke cinta ni kaisa chaya hai kaisa wan sukmu sini thani dairika asale osungsani manikni be Solomon sama hai mumse sugyase kwbangma borok no chugya manini ungkulogo khasibu jefuro nini thani romdi kaini kamsli bai nung choli thango kintu nung 10 ta kamsli paina musung nini thani romdi kaisa dor nini samungni mote ta nini samungni mote kaisa dor ne romdi 20000 jar mobile bai nung choli thango kintu nung 1 lakh jar mobile nango romdi nini samungni bagai nung 10 lakh jar gari bai cholo kintu nung 40-50 lakh jar nung gari paina nangjago जों wan sugui nyai di oma hai rok khlai nyai जों tamungui tong osungsa nunglo khasigi जों chini khaksang ma sikmawi tong tamni ke nung abono ajina bagi je maka phrawo nin thani family ni bagi jora kri kiching rong ni bagi jora kri nini personal life kri ngi thang ang saya je samung ta khai di cost ta khai di tai rang ta aji di akok saya কিন্তু সানা নাই মাंगांके जों आसके आमो बाय एडिक्टेड थाका असंसनि मानि बे जों आसके फेक प्लाय हायिनि थाका जे आबो सारा जों टंगि सिमालिया मुंसे जों पाइना मुसुंगो मुंसे जों तमसमनो पाइना मुसुंगो नाययावैनो ताबो तो तैबो क्लाइंग थाका ऑनलाइन रगो अमेजन खोलक दि फ्लिपकार्ट खोलक दि मिंत्रा खोलक दि ऑर्डर खाय पाया फनो हायनो जों नाय दंनो मुसुं नायदि आबो कासे एडिक्शन नि थाका असंसार बाय जों आसके एडिक्शन थाका ताई असंसारनि चुग्या मानिनि उंक्लोगो जों आसके काफरलायो आसके रथारलायो जे चिं जों साक साकनि खाकसं मानो बुथारिसे खिबजो
Ang wanao tabungni dino kwbangma borok naidi nijini bwsakno phunugui nijini bwsakno phunugui porjonto o sangsaro kotorno musungjago social media rogo nijini bwsakno phunuguise jate ani follower bangnani ani like bangnani ani video no nainai bangnani naidi amma haise borokni mentality thangsu mane no sangsani rang puisa manani bagui sangsara nam swnamnani bagui borom swnamnani bagui buibai roktarjangna bagui buibai kaham honjangna bagui ang bwsakmanse phunuksinai bwsakmanse phaljasinai ang borokni mentality bo jagao sokikya nang wansugui nyai tini diro o sangsarno जों bomtike जों khobor haikero tharlai tongha nang wansugui nyai Bwsakse wanama singsa bwsake cheap bwsake dam khomungui thangka borok sak sakno value se krikya respect se krikya जों a level thangi kalai tongo kwbangma borok सबसे danger engka chrai khonai rok suna amthirokno srungtirei nai baksa ekdom chrai chikon chikon 18 bosor sunje kayako abhai chrai rok sunje borok se bwsak rok phunuktirei yakini social media rok YouTube rok popularity rok gain khainjan nai tong abo word da abai khlai kubuide nang what if the nin bagai tam mane bana nang sawana o anu borok hamjagu anu borok tharnai mango ni nang sawana a borok na non hamjagya non borom khlaiya a borok non lub nangi phano tharka a borok chaya intention besi non thari tong bukun din non hamjagya non borom khlaiya soi borom tamo ba soi borom abo juda nang je wansugui tongmai nang kaise imangos tong nang delusionous tong nang reality no accept khaini mi angi tong soi ya reality o tamo nang amno buchi angi tong nang ko wansuk tong ang kotor jotono ana hamjagu ang kot kintu nang actually reality o khe nang belakino tolao se klaijak wansugui nyai ambaino Solomon sao bo bebak tong ka sangsara tongka kintu bebak no bo tam saka bebang no chukya mangse chini kungsuk marok ching wahai so asaka kungsuk namsung o sangsara na asaka kungsugo wansugui nyai di जों chin thani mungsa gori phanose जों jotoni gnang haima tongjo sangsai eba जों Sitra phanse saksak naithok rokma tongjago asaka chini narcissism je pride kungsungmani asaka kwbang जों sakno asaka kahamungjago nijini chairongkho जों nugui जों sakno belakino torjago ching thani kungsukma rok phai tamni bagai जों saksak reality no accept khainai soi tamo abono nuknai wansuknai borok thaising Hani imanggo tong thaikrei hai ka जों sini next generation tam phorongui tong phainai piri bwskangni piri rongno जों tam phorongui tong nangmani jiniso somoi katiyawi जों nangnuya jagao so somoi magnang khlai tong je jaga nang real borom mani mano je jaga nang real tongthokmung mani mano real soi nini khaksangma mani mano a jaga kho nang thangya kintu sangsarni achugya tongthok jathok sangsarni borom nangnungya borok bai tabung dino emon ungi thangka nangnungya podrepot borok bai podrepot sajak akini nini bwsak naithoka rokni sajangmano so tui kungsugui tong are bhai amba lachima singsa koksuble kintu sang aborongno so kahamungjagui tong amno so torjagui tong cinema rokobo nainai je tabung dino video album rokobo nainai je teruk aptui mangi tongkha nang sao o bwrui chela jotono soman nang nangnai hinisa aw soman borom jotono manu nang kintu nang sak bom tiki borom ri tong sangke bui borom rna sanga nang sak bom tiki borom khlai tong nang nini a bwsak phunugui se yakini bwsak phunugui se nang borokno chajagri tong ni am kunung kai jaw wansugui nei lam bwsake lasima singsa hai ingi tongkha nang wansugui nei lan bwsake wans lasima singsa nang tamo value ritong tamo value rokha nang ano tam kaisa srungjang nai rekha
ba nengano tamo kaisa ani live bo kaham na bagi mungsa se tamreka mungsa ria nengano loop simsi phnang na naitung jate nengano loop phnanggei neng bahike rangaji manai abosni na sigmu wan suginya di obrok busukke lajma singsa hai mane ang wan suginya kyangke abno mane belaikin lajma singsa ang jagwang kham tirum kabangma borok naisingna ji neng kaisa sentinel jatni tong kaisa sentinel island no india no khobjaga abo kintu amo ema hai island mane je tuini kini kesara hata a jagani bororo fatani borok phairna jringya borok simis tongi tong ar kono technology machine nini modern adunik jugni mungsapan sogiya kintu borok khushi ya je borok to mungno khushi anganga borok buina habrkumu eba borok arani ongkhori alka jaga thangkumu কিন্তু borok ara tongi bongi borok khushi ke tongi tong abon bagai or ang pusia sungsani kotorung mani bui bai rik tharja khangke buini validation mang khangke asuk bani nung success ka happy ka koya success tamo tong thokmung tamo asol success tamo abon nini ani bkhau nung saimanai bui sama baya jeng belai kheno buini validation ru tugo buiano se sajang no buian tam hun abo mang sing rutu guitong sak sing respect khanya sringya awon baganya sing borom khibi winai sak ni podre potomung tongo tai besak rok sing phunu biru sing wan suk tai kebno tola khanya ni kebno bekhas sabaina ni am haini bagi ang kok samaya kintu sing bom hai digi thangi tong संसार तो क्लाइमा दिगिन थांग दङ अमेरिका हाय देश न नायने दि जे देश आसे कथर आसे आधुनिक आसे डेभलपिंग जा किंतु तिरुक ब तिनी तलाकलाय दङ तांगै बिकज अम हाय कल्चर जे अम हाय लिबरल कल्चर बंग थनि फाग्या आमुन बगै बंगनि चराय रक बंगनि जेनेरेशन न गोबां मानो बर परिना रखस हामजागलिया बर ज्ञान नाना रखस हामजागलिया बर तामका तंथक जाथक मंस नासिगि दंसु जिमो थांगी बॉडी करा खाई बाहाय के बरै चला बाहाय के एट्रैक्शन खाइनाय लूप खाइनाय आमो मंगस बुंनि नाहार मुं तंसु गोबां मा बरकनि न जतनिया बट आम हाय कायसे कल्चर ngै थांका आमन दाते बरक गोबां माना आम बैनि आरो नायदि फातारनि बरक थांgi जे कत ngै दं बय इंडिया नि बरक से थांgi गूगल नि सीईओ साबो इंडिया नि से सुंदर पिचाय सो तांgi फातारनि बरक बार थांgi कथर ngै दं बा बिकज बंगनि piri bongni borok bongni chrai khonai rok borok vision kerikha bongni nahar mungrok corrupted ang thangka kosok ngi tongkha bongni wan suk mungrok kobang mano bor lama koroi tongkha abun bagisi chini borok bahanya chung bahanya adi gion thanai chungle kes kasaya ko buile kasawai pon klaikya chungle kes kasaya sini se chung klainyan di thangi tongkha chung bunyarani kaham se sering hamye ya आधुनिक जुगो गोबां मानो जिनिस डेभलपिंग दङ उन्नति दङ किंतु बेबंनो काहाम आकया काहाम जिनिस नखो एक्सेप्ट खायदि हामिया जिनिस नखो खिबिदि आबो हायसे सं थाय ते इवन तिनिन दिनो स्कूल रो कॉलेज रो पर्यन्त आइखिनि कॉलेज काहाम स्कूल काहाम नि खलक लाइतिरो रां बहानो फीस गोबां बररक बहानो कवर हायके लोन नायफन परेनाय आरो किंतु आ स्कूल रंग न कॉलेज रंग न वान सुनाय दि आगरतला रग बाक्साम हाय दङ स्कूल रो कटर टिपु कॉलेज कटर टिपु नों आरो परू आसं न स्कूल काहाम कॉलेज काहाम गांके तांगि आरो नि सातर रक फातर थांगि तैसे प्राइवेट ट्यूशन मानासा तमुंग न आसं आरो मास्टर काहाम को फोरोंगि दङ बेबं न काहाम को फोरों दङ तांगि फातर थांगि तैसे ट्यूशन नाना आनि प्रश्न खबसि Engka ang fatara se tuition nai pori wisi ang joint entrance tiki nai gangke ang nini school no asik lag khoros khai nin do pori mani ang no rang man dengan tam rekasa na da sal phai gangke program khainya ni masana ni ri pailenya ni fashion show khainya ni abos phurung tongsu soi pori nani kotor nani aboria nang wan sugi ni chini agar talar ko mo school ko do rokongo kintu आज आलका स्कूल चिकन दं का आ स्कूल चिकन नि बरक से जॉइन एंट्रेंस रको टॉपर रक ngui tong yu बाइकिंग खसा बखे ताम निंके पाइथागो आ प्राइवेट परेनाय नो परेनाय नों स्कूल कोडर त पड़तों चिकन आमा बरक बेनिटी फुनुं ना मुंजाव ना आं अम हाय आं ता परे दि हिमान को गेदो किंतु चिनि माइंडसेट चिनि नाहार मु बम त याबो सां कक साइदो
nang jesa school open pore jesa college open pore abo jani স্বাধীনতা জানি যে ইচ্ছা কিন্তু চিনি ইন্টেনশন যে অনেক সময় ওয়াইসো ওয়ানা मा सिंसा जों कतर फुनुंनानि बागै रक पदरे पद अमहाय सामुं खलाय खिबजावो जे सामुं चिसु चुग्या आपसुनो तिनिनि वान सुमु के बनो बखा थेरिनान बागै कक समया तामुखे वान सुबिनायदि निसे आंनाव न कयो हामबाय जतन